Mahapuruj oleyo ja pore. Ei hakkonye nitto songsaran sari, ekdin noi ekdin ja puribo muri. Mahapuruj oleyo sari no pare moronanottun. Nitto monot raga puribo iyan amattun. Ei dangor sottoan hobor peneyo ama ogyan monanot, hijeni hittei edok hojpanagan baji tai poranot. Sei hojpanagan buk siri degebar seleyo harore. Jinganit hono din dege no pare hono hale manjore. Ama sroddheyo Bonobhantereyo hodok hojpei ami. Hobor peite elo ikko Buddhor gyane mohagyani. Mohagyani mohapuruj oleyo teyo muri jei peye. Bhantere arinei ami ma bap ara san oyei. Ma bap ariye posa bajen dikke oi than. Hi guribak hingiri thebak hono uboi togei no pan. Amiyo thik siyanye oyei Bhante tore arinei. Ashirbad guri thei pari para dhoromoro gurinei. Icche ei bojor, edok bojor bidi geleyo ebo age to nange. Ama monanot otaliya sroddha bekkunor jone jone. Hono uno nei guri bhokti sroddha thebo jug jug duri. Jedok din songsar sari no jegoi ami muri. Senotte bili icche ei purnima dinenei, sroddheyo Bhante tore bari monot idot tulinei. Ama monan birung birung guri uder hani hani, di sogot bei lami ejer der decche sogo pani. Sroddheyo Bonobhantere ariye sit puranar hoda loi, simaneye otaliya gobir monor sroddha loi. Ei hobita bo ligilung mui sroddheyo Bhanter udije. Bhanter hoda no hole amar harottun sit no buje. Meye bora ei songsaran hintu bana hakkon, hele jaji pora diyedi bekkani onitto lokkon. Meye bora maya jalloi age ei songsaran, binne potte hua pani dok ama ei jibonan. Hobor no peye guriye je moronan ama idu, oggene pap hamboi thei ami ludu hudu. Guri ada dokken guri gurer ama jibonan, udin no pei ama idu hokke eje moronan. Pittimi sari hono jonottun mone no hoi jebar, moronan ele hono jonor sedam nei baji thebar. Ami Mohapuruj Bonobhantere hodok bajebar siyei, Dhaka Square haspadalot nejeyo tuo muri jeye. Osohai guri amare Bhante nirban jeye pele, obujagi ami ebo margo gyan noi dole. Bhantere sara hejan guri ikke ami solibong. Poran pelei Bonobhantere ami sroddha guridong. Bhante amare pelenei jiyot jekke nirbanot, ashirbad guris ami bege duk no pedong jibonot. Todokken sorabigge orohot honodin ar lagot no pebong. Hani hani togeleyo tore jeda bade ar no debong. Ser pachchot siccho songho ar dayok dayika sari, jiyossoi Bhante porinirbanot moronanore jai guri. Tore selegi dibe sogot ejede bana hanana. Hanile odo pedong noi tore bana hiyegan sana. Baji thagode amare tui ubohar gocchoj desona di. Sil somadhir sikkha dinei siyot amar baledi. Bhante torin ami honodin jibonot suji pattong noi. Hanat tuli madat guri juniyo tore ragede oi. Tore juni lang no pedong ami sodorman hi no jandong. Jinghanit nana pappoi pap sagorot dubi jedong. Buddhor ajol dhormoan tui sigeyoj Bhante amare. Sero hitte nanan jagat dhormo dan doj gore gore. Suron gurir icche ami udoniya tor gunani, juni honodin duj guri thele, hema guri dij bekkani. Poran pele sresta guriyo rage no pallong tore. Bhogoban Buddhor sotto hoda iju jonmo ole mora pore. Mahapurush hine tore ami bajebar siye hodok. Bek poramborar sugottei ragebattei ei jogodot. Tui sara ei pittimit honna age dangor gyani? Dibbo gyane trilok suddo rini sede tui bekkani. Jinghani dar to muottun desona suni no pebong. Sime neiya to ubodessani ami monot ragebong. Doya guri tui amare hode pappani no guribar. Pap okusol ham gorle oi bana dugot puribar. Tui no tenei bhante ami ma bap sara san olong. Baji thakke tottun ami hodok obo gyan pedong. Dhormo dan gyan oboi dan duoj hodok amare. E hal u hal jeno amar no guri duk no bare. Amare pele jiyoj bhante, ikke tore ar no derar. Jonom no lagi mora pore, hoi jiyoj iju bar bar. Tui jiyojjoi porinirban, pap dukkani sari. Pap duk sari amiyo jen jei pari to san guri. Porinirban dinot icche ami suron guri tore. Idot tuli sit purinei sugot pani jore. Tor dohono sida nei ar jibonan gocchoj donno. Amiyo jene oi bhante lob dej moho sunyo. Jonom jonom to sikke loi gyan guri thei pattong. Gyani onei to sanye guri amiyo nirban jedong. Sadhu, sadhu, sadhu.